Lambingan kayo dyan. Yan. Yung dalawa naming Maltese. Oh, ang lalaki na. Oh, sige. Sige, mag-away. Sige. Ayan, sige. Diyan pa kayo talaga sa higaan, ha? Ha? Talo siguro. Ay, siguro. Wala, lugi. Talo siguro. Ayun, oh. Oh, ano, Kuro, kaya pa? Kuro, talo siguro ni Zero. Ayan na, manis na. Lambingan kayo dyan. Yan. Yung dalawa naming Maltese. Oh, ang lalaki na. Oh, sige. Sige, mag-away. Sige. Ayan, sige. Diyan pa kayo talaga sa higaan, ha? Ha? Talo siguro. Ay, siguro. Wala, lugi. Talo siguro. Ayun, oh. Oh, ano, Kuro, kaya pa? Kuro, talo siguro ni Zero. Ayan na, manis na.